A ver, chicos, ya tengo una gran parte de la animación hecha. Ahora nomás llevo grabado la voz, ¿ok? No tengo por ahora ningún efecto de sonido, así que por ahora en esta parte, pues más o menos ignoren el escritorio, está muy sucio, lo sé, es que no he recogido nada. En esta escena parece un pizarrón y yo tengo una regla. Y la regla la voy a dejar caer. La voy a dejar caer y para el efecto de sonido... A ver, ¿qué tal esta? Sí. Por cierto, tengo esta máscara, pues obviamente para que no me reconozcan, ¿no? Obviamente. Ok. Entonces, ya estamos aquí. Vamos a ponerle aquí donde dice agregar audio. Justamente pues para grabar lo que quieras. A ver, vamos a picarle ahí, grabar audio. Ok. Bueno, acá se ve, ¿no? Y acá está lo que grabé. Aquí se puede escuchar. Nomás le tengo que picar a agregar la línea del tiempo. Ajá, carga. La colocamos más o menos. Sería por acá. Que se oiga que cayó el piso. Y así. Porque cuando termino la animación, solo lo único que puedo hacer, no me la puedo mandar a mí mismo para luego editarlo, poner el efecto de sonido, no, porque tienes que mandarlo directamente a tu canal. Así que voy a tener que hacer todos los efectos de sonido aquí. Así que si un efecto de sonido no queda muy bien, pues no es por mi culpa, es porque ahora tengo que hacerlo todo. No sé ni por qué hice esto, simplemente quería que vieran esto. Y ya, no hay ninguna razón para hacer este video.